Так, вай тахана дийцаре далийнарг хӀун ду аьлла хеташ? ДогӀуш цхьана. Квест хӀун ду аьлла хеташ? Нохчийн мотт хилла ма ца Ӏа вай. Коьрта хӀун ду аьлла хеташ? ГӀиллакхаш, Ӏадаташ коьрта ду, я вай вешан нохчийн мотт коьрта бу аьлла хеташ? ХӀин, масална, сан тӀегӀанера долуш долу адам, тӀаьххьара адам ду-кх дуьнен чу, дӀалоцу вай. И цхьа а хӀума шуна бух дита лара а ца дина, дӀадевлла-кх тхо дуьнен чуьра. Вай лейша, шу даккхийнарш ду, шуна тӀехь тӀебогӀучарна дуьнен чохь диса дезаш ду шуна шадолу. Шайн хӀоранна а да-нана а ду шу, гергара нах бу шу, шуна тӀеӀаткъам бан, акхи, синкхетамна тӀеӀаткъам бан, хьекъална тӀеӀаткъам бан, дехой хилла шу, ненахой хилла шу. Шу кегий долуш дисина ма дац и, ши-кхо шо долуш. Даккхий бераш ду шу хӀинца, доьзалш берш хила мега шуна юкъахь. ТӀаккха уггар доьзал кхуллун йолуш ду шу. Тхо дуьнен чуьра дӀадевлла, шу бух диса. Сен тӀе дӀадуьйлур дара шу, къам хила диса хӀора дуьнен чохь? Кхоччуш и мотт хаьа аьлла хетий шуна, тӀаьхьаьрчу тӀаьхьенна юха къам хила денделла дӀадахьа дуьнен чохь? 23-гӀа, чиллин беттан 23-гӀа де, цӀехьаш хила дукха дуй, цхьа а кийча а вацара, ур-атталла тӀейоха хӀума хьаэца лара а ца веш. Цхьа а Ӏилманча ца хилла-кх царна юкъахь. Хилларш гӀалахь хилла бу Ӏилманча, масалан, боху вай. Уггар хьалха лам тӀехь, чӀожехь, боьрехь, хьалха хӀинца оьш кашара олу, эццахь шайн жа а дажош, цхьа гӀийла лол бетташ Ӏийна болу нах, цӀехьаш боха а бина, хӀумма хьаэца, я деши, я дети, я церан хӀун деши хилла хир ду, дуьнен тӀехь массанхьа тӀемаш бу. Казахстане, Киргизе дӀабигна-кх уьш. Ойла йой аша, 13 шарахь тахана дошамаш а кхоьллина, вай компьютер чу баьккхина вай и мотт. Вай кхолла а ца кхуллуш, хӀунда ца йитина, амма вай мохь бетташ ду-кх тхоьга и мотт Ӏалаш ца бало-кх бохуш. Дуй вай мохь бетташ? 13 шарахь цхьа а Ӏилма а, йоза а доцуш волу нохчо вуй, оцара массара а алам вай нохчо. Цара 13 шарахь казахаш юкъахь вай мотт казахийн маттах эа а ца беш, цигахь немцой хилла шуна, украинцаш хилла шуна, тӀаккха казахаш хилла шуна, киргизаш хилла шуна. Церан цхьа дош вай нохчашна юкъахь казахийн дош хаалой шуна? Дан ма дац. Оьрсийн ду-кх вай юкъахь дукхах долу дешнаш. Киргизийн дац, немцойн дац, полякийн дац. ДӀабигинчарна юкъахь шу дай ма хилла, сан дай хилла. Дала декъала тхан дейиша йоцуш йоккхой кхо дейиша яц. Цо шен доттагӀий бу бах, бераш поляк ю бах, немка ю бах. Цунна жима немцо мотт хаьара, амма шен къоман мотт бара цо дуьйцург уггар хьалха. Шуна шаьш кийча ду аьлла хета, хетий, аса бохуш долу сурт Дала тӀе ма хӀуттуьйтийла вайна хӀоьттича, и мотт буьззина, хьала а буьззина, тӀаьхьаьрчу тӀаьхьенна дӀакхачо кийча ду-кх шу, дуй? Ойла йой аша цунна? Мел дукха дарж аьлла дац аса, жоьпалла ду шуна тӀехь, дуй? И санна, хӀокху чу бомбанаш етта оьшуш ма дац, и шу муьлххачу хенахь кийча хила. ХӀокху чу яккхий ракеташ етта оьшуш дац, хьа а баьхкина вай хӀоранах лагах урс хьокхуш, Дала тӀе ма дадо, вай охьавилла оьшуш дац. Аша и ца бийцаро, шу цуьнан бала ца хиларо, хьалла, хино тӀулг муха баабо? Иза жим-жима адамна хӀун ду ца хоуьйтуш. И тӀулг беший дӀаболу эццара, оцу хино баош бу и, меллаша баош бу и. И санна, шуна жуьгтийн хӀуманаша а, оьрсийн хӀуманаша а тӀеӀаткъам бой, и вай къоман долуш долу хӀума, вай ваддакъа, менталитет долуш долу хӀума, вай духар а, вай лелар а, вай гӀиллакхаш а, вай оьздангалла а дӀайийр йолуш ю шу. ХӀинца вайн гуш мостагӀа вац вайн, хьа а лаьцна, ахь эр дара аьлла. И мостагӀа вайн тӀеӀаткъам беш ву, хӀокху чохь ву, хӀокху чохь ву, хӀокху чохь ву, массо а агӀора а ву. Кхин хӀаллак вай данне а ца дан делчи, хӀокху агӀор, хӀокху агӀор, хӀокху агӀор хьовсуш кху жуьгтий хӀун дало. Кегий къаьмнаш дуй дуьнен чуьра дӀадаха. Цундела вай тахана йийцаре йинарг къоман культура тӀаьхье аьлла ду. Къоман культура тӀаьхье ю-кх вай мотт. Вай гӀиллакхаш ду. Хьажал со чу ели. Со, масалан, Наташа, со ялахь бах, ас шун лекцияхь со йиъна хьалла, Москвара йиъна со Наташа ялахь, шу цӀийца ду хьалаттар. Шу хӀунда дуьйцуш ду Наташина хьалха, Наташина аша хӀун леладо ца хаьа? Я шу хӀун ала гӀерта ца хаьа, масалан? Я немка ю-кх со йиъна. Герта, немка ю-кх со еана шуна, гӀала еанчара шуна лекци аьлла. Юха хьаловтта шу. Хьан боху шуьга хьаловтта? Шу цӀийца ду и нохчалла, и ю иза. Шуна лаа ца лахь, шу Ӏарбой махка дахчи, ХьажцӀа дахчи, мичча дахчи, воккханах чу веача, бошдах чу веача зуда шу бахас. Шу хьаловтта, шу цӀийца ду-кх. И ю и къоман тӀаьхье, вай хӀораннах йолуш ерг. Вай массанна таттелла, жа санна чу ца гӀурту вай. Бошдах зуда хьала йойту, оцу зудчо кхин а са йолу, шегара гӀиллакх хӀоттадо. Амма бошдах даим вай мукъа тӀехьа хила везаш ву. Юкъегарний, хьаланехьа хилча боху ду-кх и. Охьанехьа хилча, хьалха хила везаш ву, галъяьлла хьо охьайоьдучу Ӏинах ца яхийта. Хьажал оцу хазачу гӀиллакхе, дайша схьакховдийна догӀанаш. Хьаланехьа хьо йоьдучу хенахь мукъа тӀехьа хила везаш ву бошдах, охьадоьлхуш хьалха хила везаш ву иза. Иштта и тайпа уьш мел дукха ду аьлча, шу хӀинца хьехархой университетехь ду аьлла билгалдина ду, тӀебаьхкинарш хир бу, тӀаккха кхин агӀо еш хир бу. Оцу хьехархочуьнгахь деккъа Ӏилма хилла ца Ӏа, оцу хьехархочуьнгахьа оцу нанас санна, гӀиллакхех дерг, нохчийн хьехархо ма яй иза, гӀиллакхех дерг а, ламастех дерг а, ва маттех дерг а дӀакхачадо-кх цо. Суна тӀеӀаткъам бинарг сан хьехархо ю-кх массанна. Милха а кху деша хьехархочо тӀеӀаткъам бина веана хир ву, цхьаверг нуьцкъаш ваийтина хир ву, цхьаверг марехь зуда кхечахьа боху ца бойту, хьехархо хили, хӀума дехьа цуьнга бойту аьлла веанарг хир ву, эзар бахьана ду вайн. И дара ша билгалдохуш бахьанаш ду и шу хьехархой хила. Шу ша верг ца хила там бу, хӀунда аьлча цхьа бизнес агӀо ваха там бу, кхин агӀо там бу, кхин дешар дешна, кхин агӀо лаца, Делан кхолламаш а бехкийна бац, уьш баьржина бу, оцу АллахӀ Дала ша шу мичча а долахь хьа а баха ас. Кхиаме долуш, кхиаме долуш, таро йолуш, аьтто болуш, дехаш хуьлийла шу. Тахана шу шаьш теш ду, со а хӀокху заман ю, шу а хӀокху заман ю. Чуьра ара а ца валалуш, ницкъ даккхало, даккхало йолу тӀехь. Хьан вогӀал бен вац, чу ахчанаш деш Ӏаш ду-кх вай хӀокху чохь. А баккхийнаш ца теша, о, и муха ду, чуьра ара а ца волуш, ара а валий, бетон йотта я ара а ялий, хӀара де, важа де, олу, йижина ма Ӏилла. Вижина Ӏуьллушехь ма даккхало рицкъ. И ду-кх доккха хӀума, хӀунда аьлча ахь дӀанисйина хуьлу хьайн дахар. Кхетам бу иза. Нохчочун кхетам и чӀогӀа хила безаш бу. Иза и шуна тӀедиллина ду-кх иза. Весет дарийша иза. Дайша вайн схьакховдийна весет дарийша. ХӀунда? Уьш дешна а хиллехь, уьш Ӏилме а хиллехь, цара лайн баланаш ловр бацара. Уьш гуттар а тӀеман кӀуьрехь баьхкина бу. Декъаза лол бетташ лелла бу уьш. И хӀун бахьана ду? Цаьрга ца тешийтина дела, гӀийла латтийна ду иза. Хьала олалла деш, кхин йолу яккхий пачхьалкхаш ю, цара олалла деш, гӀийла латтийна цаьрга. 10 шаре хьалакхиъча, боккха Кавказ, Къилбаседа Кавказ цӀамехь, ойла йой, 50 шарахь лаьттина тӀом бу-кх иза. 50 шо, 50 лет. Цхьа шо сатоӀаш Ӏаш боцуш. 10 шаре хьалакхиъ божабер дуьтуш ца хилла-кх оцу тӀамо. Вайн дийна дика дисна шуна дӀа ойла йича. Юхалла оцу Къилбаседа боккхачу тӀамехь вай денделла мегарг мадарш еш дохкушехь, тоьхна махках а дегӀи. БугӀуьсин а миллион махках а ваьккхина. Цигара ца веана шуна, цхьа 200 эзар хилийтийша иза. Юха денделла, юха хала атта 1 миллион, а миллион ду бохуш, жиргӀа етташ дуьйладелли-кх вай. ХӀинца хӀара дуьне гатделлера-кх вай, хӀокху чу ца тарлуш. Тарвала веза. ДӀадаьлларг дуй, хӀинца 2020-гӀа шо аьлла-кх вай. Гуш мостагӀа воцуш, 2020-гӀа шо вай чу доьхкина хан ю шуна кхаа бен баттана, ковид ю аьлла. Гуш мостагӀа воцуш, лаьтташ маьждигаш долуш, маьждиг чу ваха стаг воцуш, лаьтташ ишколаш долуш, ишколе чу ваха стаг воцуш, вовшийн тӀе йиш йоцуш, нана доьзална тӀе яха йиш йоцуш, доьзал йиша йишина тӀе яха йиш йоцуш, ваша вешина тӀе ваха йиш йоцуш, гӀант аьлла чу а доьхкина, вайгахь хилла бала ма хаьа вайна. А довла йиш йоцуш бала хьегна-кх вай. Хьегний? И санна долу хӀума юха тӀедогӀур дац, олийла дац иза. Дала лардойла вай. Цундела муьлхха а халахетар вайна тӀедарах, муьлхха а зен-зулам тӀедарах, уггар хьалха ша волчух нохчо хила веза. Нохчийн мотт буй, иза хьан а Ӏамо йиш йолуш бу. И нохчийн мотт ахь бийцар хуьлуш вац нохчо. Кхузахь соьца доьшуш керстан йоӀ яра, ас шура дика нохчийн мотт буьйцу-кх цо университетехь. ХӀунда? Цуьнан нана Нохчийчохь йина ю, иза а Нохчийчохь йина ю. Вайх муьлхха а, вай кхуза дӀабахана болуш болу нохчий, 2000 шарахь, 2000 хьалхарчу шарахь цара цӀа далийна бераш, я нохчий ца хууш, я оьрсий ца хууш, немцойн мотт хууш, французийн мотт хууш ду-кх и бераш. Амма и цо ма ца боху, уьш французаш бу я немцой бу. И санна муьлхха чу веанчо вай мотт Ӏамо йиш ю. И мотт Ӏамабарх, аша и бийцарх, аса шу нохчий ца хуьлу хӀунда боху? Цунна тӀехь тӀедогӀуш вуно хала а долуш вайна лело. Амма уьш лелийча, хьо сийлахь а волуш, хьайн къомо хьан сий ларам а беш, хьайн къомо хьо хьала а ойуш дерш. И ду-кх гӀиллакхаш, оьздангалла, лела хаар, тарвалар нахаца, магар, и ю и къоман тӀаьхье. Масална, ахь цара мотт хьакховдабина гӀехь болчуьнга хаьа вайна, цара гӀиллакхаш хьакховдийна гӀехь долу декъа гӀиллакхаш леладо вай, масална бохуш хӀума, декъа гӀиллакхаш бохург ду иштта, цхьа гӀехь дерг дуй, ца аьлла, ца алийта. Декъа гӀиллакхаш леладо, но ваьш вай ницкъ ца бо вай. Вай хӀинца говза Ӏемина, уьш Ӏовдал болуш дӀадоьдуш ду хӀинца. Вай хьалха баьхнарш буй, уьш Ӏовдал болуш, уьш лела а ца хууш. И хӀун ду, хьажал? Масална, вай магош дац, дас-нанас шайн нах болчохь мохь тухуш доьзале цӀе яккхар. Масална, вай магош дац, вай гӀиллакхехь догӀуш дац, хӀусамнана хьала а хаийна, юьрта юкъа дӀавахар. Масална, вай магош дац, хӀусамнене мохь бетташ, чохь хьан дай-наний я хьан цӀийнах воккханиг валахь, хӀусамнене вистхилар. Доьзалхо марлацар, доьзалхо марваллар, доьзалхо хьастар, хӀусамнене дог дагӀар, и бохург ду забарш лелор, и магош дац. Иза цо хӀун билгалдо? Иза муьлхха цо, а диц хӀун ду иза ала? Бусалба динехь мегаш ма ду иза. ГӀиллакхаш дуй, уьш шайна дакхехьа хало хилча, дин тӀе тевжаш шу дагӀа доьлху. Вай собар ден дайша ма лелийна, дин лелийна, гӀиллакхаш лелийна. Вай царна ца безна шайн зударий, царна ца дезна шайн доьзалш, царна ца беза, шуна дукха а безаш, царна беза а ца безаш ду иза. Шун шайна ма хаьа иштта, дукха берш шун дай-наной а шу хӀинца, шун наной а баш баккхий хир бац, хӀетте а тахана а юла а елла и гӀиллакхаш ду-кх цунна, дуй? А и хӀуманаш вайн юкъе дӀадовлий, тӀаккха манкурташ хуьлу-кх вай. Цхьа къам ду вай, амма йийса истори яц-кх вай цхьа а тайпа. Иштта дӀадийла-м дийла хьо, и доьша дууш алий аса цӀармат. Доьша керстано ма до. Дийнахь кхузза до иза, кхо иза, амма керстано йо. И кхиам бац сискалера. Шу сискалш яха даьхна ма дац дуьнен чу. ХӀокху къоман а ду шу. ХӀокху гӀиллакхийн верасий ду шу. ТӀаккха хӀокху халкъан векал ду-кх шу. Оьрсийн маттахь аьлча, вы представители этой нации. Вы лицо этой нации. Сайн хенахь со а хилла, соьл хьалха сан хьехархой, масалан, сан да-нана, цул хьалха цернаш, цул хьалха цернаш, иштта хьадогӀуш ду хӀара. Хьала, цхьамма аьллера-кх, кху дуьнен чу берриге Ӏилманаш дӀабевлча санна Ӏилма лаха йиш аьлла. Ойла йой аша цунна. ХӀинца бац уьш дуьнен чу, ас шуьга муха элира дуьххьара со дӀайолалуш. Тхо ша верг дӀаваьлла шуна, шу ду шуна кхидӀа къам дахо дезаш. ХӀун дийр дара аша? ХӀинца шайна хӀотто еза аша хьалха, рагӀ хӀитталуш, ца элахь хӀара дийр ду ас, ишколаш кхуллур ю ас, оцу ишколе бераш мичахь ду хьожур ю со, наношна ойла йиша аша мел дан дезарг, Ӏалелай аша мел дан дезарг, инзаре болх бу аша бан безарг. Мел доккха дукъ ду и дуй? А шу нена а, ден букъ тӀехьа дийшина а Ӏохкуш Ӏийна ду. И жоьпалла мичча хенахь тӀедужуш ду шуна, цундела боху ас кийча хила. ХӀунда аьлча, шу тӀехьа догӀу бохуш дӀадоьлхуш ма ду. ХӀо метте ас дӀа а хӀоьттина, оьрсийн мотт бийча, хьажал ма дуккха хӀума ду, оьрсийн маттах кхета-кх шу. Ингалс мотт бийча, хьаваха шу ингалс маттах кхета-кх. И ца кхеташ, тӀегӀа ма хилла вай, поколение ала-кх иза. ХӀун ю цара ца хууш. Шайн чохь шарахь кхаба а кхаьбна болуш болу оьрсийн салтий буй, цара махках баьхна шуна вай нах. ХӀорш друзьяш бу бохуш, хӀорш хьабаьхкина, салтий, сыночек бохуш, шайн кӀентий тӀам тӀехь болий, боккха сийлахь тӀам тӀехь болу дела, сыночек бохуш, хӀара керста ша аравоккхун волу шо даьлча, хӀорш теша а тешийтина, уьстагӀий дойуш. Хьошалла а лелош болу. Оцу голландцаша хьаллера со, тхо кхана а голландцаша даха дезаш ду пешхьа сагӀа бахчий. И къаной дукхахберш дӀабевлла и дийцаре деш берш, амма церан эс Дала мо дӀа а яздина, охьадиллина ду. Оцу кхаьбна болчу салташа къинхетаме волчо: «Мать, возьми немножко толокна, возьми немножко кукурузной муки, вас выселяют», бохуш, гӀо дан ларийнарг гӀо дина, жимма адамалла йолчо. Ца йолчо эхь ца хеташ, кхин а тӀе тӀе а етташ нах бойуш, махках даьхна. Вай арабаьхначу санна нисса дӀахӀуттуш байа а байина шуна хӀокхахь. Я дӀа а ца боьхкина шуна, жӀаьлеш ийза а беш, Ӏийна а баьхна а бу шуна. Оцу хьайбахахь дерг тоьар ду вайн, кхин хӀумма а дацахь, къам хила диса хӀокху дуьнен чохь. Къам хила диса. ХӀораммо оцу хьайбахахь 27-гӀа чиллин баттахь, 27-гӀачохь хилла хӀума ду-кх и. ХӀокху Нохчийчуьра дерриг къам арадаьккхинчул тӀаьхьа шайга уьш охьа ца бахабелча, ойла йой аша, чӀогӀа лайш тесина хилла. Эцу божарий чу а боьхкина. Хьала ча дагош санна, и нах 700 саг бах цара, вага а вина. Уьш цхьаьна хьайбахахь багийна ца Ӏа шуна. Масалана, шуна оьрсийн мотт хууш хилахь, оцу гӀазкхаша цара боху, хууш хилахь. А, всё равно их выселят бохуш, и къамел деш хилча. ХӀай нах, хӀай, вай арадогӀу бах шуна, кечам белаш эр дарий оцу юкъе цхьаммо? Лам чохь ишколаш ма ца хилла вай. Хиллехь, йоӀана деша оьшуш дац, кӀантана деша оьшуш дац, эцу шен жа тӀе лелчахьана волу олий? Олу цхьаболчара. Вай жа тӀе леларх наха лело хуург, шен даьхьнех долларг хуур ду цунна, мача еш валахь, мачех долларг хуур ду цунна, машен чӀургаш еш валахь, и долларг, кхидӀа долу Ӏилманаш, дуьненан юкъара Ӏилманаш хуур ма дац цунна. ХӀара декъа цхьа дешар деший ма Ӏе. Дукха ду шуна уьш. Шайна Дала кара йоуьйтург, мах луш ерг, луш йоцург, и сертификаташ, тӀедузарш, дӀадузарш, дӀавоьдург, схьавоьдург, шайн кара дерриг де. Дела реза воцуш, хьо даим доьшуш волуш, юьхь йогӀу хир ма ду, хьо доьшуш, даим цкъа а вехар волуш вац хьо, цкъа а ахча дийр вац хьо, амма цхьана денна дӀадиллина ду аша и хӀума. Цхьана денна дӀадиллина ду иза. Дера, чано аьлла боху, бӀал кхуссуш саг вайса, кхор кхуссуш саг вайса. И боху ду. БӀал и хӀун ю? Эцу лаьтта хила чӀагӀделла, и бӀал кхуссуш хилла шена са яьлча. Хьуьн кхош ма дац. И ду кхечу хьуьн кхор кхуссуш хилла. Чано аьлла, бӀал кхуссуш саг вайса шена, кхор кхуссуш саг вайса шена. ХӀумма дац, Дала аьтту бойла хьан. Дешнарг цкъа а эшна вац цунна. Дешнарг даим вайн къоман юкъахь сийлахь хила ву. Со накъост хир ю кхунна, я со накъост хир ву кхунна. Юха ма ялалахь. ДӀахӀоьттина ешна ворта юй, ешна бохург хьаькхна ю. И тӀеяьлла олу. ЮхаХӀоьттина яьккхина маӀа юй, и тӀе ца яьлла олу. ДӀагӀетташ хила веза аьлла, вай дай кица ду шуна хӀуманна дӀагӀетташ хила веза. Ӏилманехьа дӀагӀетта деза шу. Башхалла яц шуна муьлхха а дезахь, бераш Ӏамор хийла и, я вуьшта хийла и, сакхтий долу бераш хийла иза. Я хьехархо хила Ӏе ца лаьа суна бахьа, университет хийла, университете кандидатский хийла и, докторский хийла и, профессура хийла и, вайна Ӏилманчаш беза. ХӀинца тахана вай дуьйцург дуй, и вайн дай хетий, вайн дайс ца хета-кх. ТӀаккха и вай хьалха белларш буй, хӀара къам хила дисийта вай тахана айъина хилуш волу Бойсхара, Шайх Мансур, Желамха, уьш хьенан дуьхьа белла хуьлу тӀаккха? Вай лойша. Шу къам хила дисийта шуьга тахана нохчийн мотт бийцийта, шайн къоман гӀиллакхаш леладайта, аса дукхахболчийн цӀерашца Ӏалбаг-Хьажа а, кхиберш а, ва дукха бу-кх уьш. Уьш хьенан дуьхьа белла хилла уьш? ТӀаккха хӀо шина тӀамехь а вай мохк ларбеш, вай мехкарий сий лардеш, вай наной сий лардеш, белла болу кӀентий, йоӀарий, уьш хьенан дуьхьа белла хуьлу иза? Шуьга ма луъу лела бах цара, шуьга жуьгтех тарло баьхна цара. Вай хӀунда белла хуьлу уьш тӀаккха? Шуьга керстанах тарло аьлла цара. Оцу керстанах шу тар ца далийта. Шу бусалба нахах тера хилийта, шайн къоман шуьга гӀиллакх леладайта. Шайн къоман гӀиллакхех шу чекхдовлийта, шу нохчийн наной хилийта, нохчийн дай хилийта цхьана дуьхьа белла ма бай уьш. Церан балар эрна хилийта мегар дац. Хилийта мегар ма дац. Хьайн къоман турпалхо вийца дӀавахо ханчахь. Ма иттера статус хӀун ю ца хууш, ас хӀитта боху дац, ас масалан боху ас, сон кийча статус хьоьжуш яц. Баккхийчара хьал карийча хӀун ю ца хууш, дӀа а схьа уьш ма хӀиттий. Кхечу къоман хӀума дӀа ма эхьа, хьайн къоман хӀума дийца даима. Воьдуш, вогӀуш хьайн къоман хӀума дийца, хьайн къоман цӀе тилла доьзалхочун. Хьайн къоман духар леладе. Деза хета хьайн къоман стаг, хьайн къоман стаг кхиаме ваьллехь, шу Ӏилмане нах ма ду, эцу бух хьайгара цхьа ши-кхо мах язбай хьайн делахь, эццахь и яьккхина бах цо. Ма дуккха хӀума ду цуьнан, Дала аьтту бойла цунна алий, нахана дӀавовзийтийша, нах лег диллина, хӀун мотт эладитий ду цу бехь бохуш Ӏаш ву-кх уьш. Ӏилманех мотт эладитий дай уьш? ХӀара стаг кхиъна, мода яьккхий вай? Кхиаме долуш долчу хӀуманна, и бен ца кхуссу. ХӀара вийний, вагиний, ваьккхиний, единий, цӀа ялиний, иза, и тӀегӀан ма яц и хьал. ТӀегӀана лахарчу, кхин дийца хӀума доцчий хӀума ду иза. Шу интеллигенция ю, ойла еш, интеллигенция боху. Вай ша къам ду интеллигент, интеллигентный къам ду-кх вай. Син оьздангалла бохург ду интеллигенция. Ша къам хилла-кх вай интеллигент санна, хьуна товш дерг лелош, аз чӀогӀа ца ойуш, гӀиллакхе, манерный, гӀиллакхе, оьзда, леларца, яарца, охьахаарца, вахарца, варца. Шуна тӀе кхин а тӀе мугӀар таӀийна-кх университеташкахь, готта дӀачӀагӀйо-кх шу интеллигенция. ХӀо къомах ду шу, дуьнен чу довллушехь интеллигентный ду шу. Кхин а тӀе хӀо университето яхьа-яхьана, и мугӀар таӀийна-кх шуна. Шу дехьа-сехьа, шун довла йиш яц шуна бах, оцу хоршехь дӀагӀо. ХӀинца лууш, лело йиш йоцуш хьал хӀоьттина-кх шу. Оьш ма-аллара, зависимый дойла-кх шу. Оцу шайн цӀарах ала, шаьш дӀакхоьхьуш болчу некъах. Малван мегар дац. Аша Ӏамон долу бераш, 30 бер ду-кх оцу чохь. 30 берий, 60 бӀаьрг бу-кх. И 60 бӀаьрг шуна тӀеберзийна бу-кх. Соьца деш йолу йоӀ хӀун бара хаьий шуна? Шена цкъа а цкъа хьехархочо хӀума ю аьлла дагахь дацара шена бах, ойла еш мел оьзда хилла и зуда. Я никогда не думала, что учителя едят, бара цо жима йолчу хенахь. И ма ца лаьттина хӀуш дууш, и ма ца лаьттина, хӀо буха яхана, мо али, бутерброд дууш. Делан ма оьзда хилла. Дукхах долуш долу бераш дуй, оцу хьехархочун оьздангалла бахьана долуш, цуьнан духарца оьзда лелар бахьана долуш, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан куьг леладар, цуьнан йист хилар, цуьнан кӀеда-мерза хилар бахьана долуш хьехархо яхана дукха йоӀ ю-кх. Иштта хила лаьа шена бохуш. Делан дуьхьа дац тхо дуьне гина, кегийрхой аьлла-кх ас, бераш ма эр дац. Я тхуна хаза гӀала ма ца гина. Ю и гӀала йохийначул тӀаьхьа, ю и гӀала денъеш, хаза мача йоха йиш йоцуш масийтта шо даьхна-кх оха. И вай, и хӀинца и Путин цӀе тиллина болуш болу некъ буй, и Минмолодёжи тӀера, и кегий синтарш дӀадухуш, белхий беш. Со цу хенахь Минмолодёжи чохь ю, молодёжный телевидение. Ас дуьйцург 2007 шо ду шуна. Я мача йоха йиш яц, я Ӏуьйранна хаза хьо хьавеача, хьо аравоккху субботнике. И берриг и хаташ, и цӀунаш, шайиг а вовшах кегийна ю, гӀала ю, меттахӀоттуш ю. ХӀинцца иза дӀанисъелла хӀара гӀала а, хӀара хӀума. Хаза хьо ара ма валлара, цӀена чу а воьдуш. Ас цундела боху шуьгахь дерг дуй, ирс ду шуна, оцу ирсан хам бан беза, оцу ирсан мах хаа беза. Минот мукъа ялийта мегар дац, везан Дела, соьга хӀун далур дара те? Мичахь хӀун далур дара те? Делан дуьхьа эхартана хӀун далур дара те? КхозлагӀа бусалба нахана мича тӀехь гӀо далур дара, хӀунда ша долу хӀума вай нохчийн хиларх суна бусалба ду, муьлхха а дика вай деш долу, и дӀаяздеш ду. Маликаш дӀаяздеш, и шуна эхартана дуьхьал догӀур ду. Цундела цхьадолу хӀума соьмана а ца хуьлу, вай Делан дуьхьа хуьлу, дукха везаш хуьлу, хӀара суна дукха езарг ю аьлла хуьлу, хьаша ю аьлларг хуьлу, гӀиллакх совдаьлларг хуьлу, шадерг соьман дуьхьа ма де. Ас ма-аллара, таро йолуш, аьтто болуш хила, амма шадолу хӀума соьман дуьхьа ма де. ХӀокхунах лаьцна ала лаьа суна. ХӀинца культурный тӀаьхье аьлла билгалдина ду, хӀара ша шо, истори шо а ду, вай къоман культура, архитектурный тӀаьхьенийн шо а ду аьлла кхайкхина ду. И галанчош хьайиллинчул тӀаьхьа некъ бац цигахь. Цхьа а тайпа экха доцург цхьа да вац эций. Хьалаван ваьхьаш стаг вац, го баьккхина мийнаш, и мийнаш сайн бӀаьрга а гуш, хӀоара ма дуьйла, хӀоара дуьйла бохуш. И меттиг а зӀийча кхин царна и мийна кара а ца йи, терхьа яра иза. Оцу мийна тӀехь лелха а лелхаш, хьал лелаш, Делан къинхетам цхьа а вен ца вийна, делахь говрнах бен говр йийний, говр лазийний, хьалдигана шинарш дайъний, бежнаш яйъний, чано дайъний бохуш, и бала хьоьгуш бу уьш эццахь хӀинца а. ДӀанисбала гӀерташ, дӀатарбала гӀерташ. Со хӀун ала гӀерташ ву? И метта сайн хенан дукхах долу малхкешнаш дуй, оцу хенахь ву тӀедаьхна хир долу. Хи доккха а даьлла дӀадаьхна шуна. Церан лар яц шуна дуьнен чохь. Амма уьш тӀе а даьхна, царах программаш йина, церан бусалбанаш бина. Уьш вай Аргунский музей-заповедник реестр а, церан чоте а эцийтина, церан барам, неӀ, локхал, дохал. Культура тӀаьхье елира вай. Цигахь долуш долу малхкешнаш чохь текъам дин, язычество, текъам динехь дӀадоьхкина адамаш ду эццехь. Уьш нохчий бу. Тархах Ӏуьргаш догӀуш скалы. Тархах дӀабоьхкина бу. Экъанаш юй, экъанаш, и тӀулге экъанаш бохург, каменные ящики. Цу чу дӀабоьхкина бу. Вайна доьза хӀаллакйовлуш лаьтта петроглифы, зилиоза. Масалан, маьждиг меттахӀоттуша, Ӏуьллуш тӀулг бу, сан белхан накъостан тӀулг бай, иштта тӀехь куьйг долуш. Хьажал, йисте къохаш юкъахь Ӏуьллуш бу кхара, хӀара маьждиг тӀе бу ала деза аьлла. Оха шина тӀе а яхна, и тӀулг суьйлий бу юха хьаладуттуш. Суьйлишка дӀабели, цу тайпана векалшка дӀабели, хӀара тӀулг тӀе боллуш цига, маьждиг юкъе. Маьждиг хьадоьллуш тхо дахча, и тӀулг бац цу тӀехь. Мича бахна и тӀулг? И тӀулг цу тӀе боьллинехь, цуьнан ширалла билгалъелира. Иза а ма бу мотт, тӀулгийн мотт бу иза, зилиоза. Клинопись ю, петроглиф ю. ТӀаккха хӀара клинопись Урартийн хаьа шуна иза, шуна, аша дешна хир ду. Урарту мотт нохчий бен гуш ца дало аьлла, гучудаьлла ду-кх. Болатбиев, акха, Идриса Ӏилмани боху бу шуна ойла, шиц вайн хилари конференци, нана юкъа форум хилар вайн хӀинца, хушар хӀара шо долуш, Туркой махкара ва Арменера, хӀу дуьнен тӀе массо а метте вай аьтту берг хьабеана. ТӀечӀагӀди-кх Ӏилманчаш. Ӏилманийн дуьне дуй, цара тӀечӀагӀдина-кх Урарту мотт вай матте бен гуш ца дало аьлла. ХӀинца сан доттагӀа ю, генаш догӀуш дӀайоьду со. Шуна йовза там бу и. Даудова Фатима. И нефтяной хьоьхуш ю, дикан ю иза, сурт диллархо ю-кх. Вай къоман хьакъ йолу дац иза, заслуженный народный ю-кх, къоман художник ю-кх иза. Цо болийна белхаш бу, ас аьлла, даима олуш ду иза, шуна оцу хӀуманна охала дац, сурт дилларехьа, ас аьлла-кх цаьрга, и петроглифаш вай живопись юкъа яхийтийша уьш, и тӀулгаш довш ду, амма уьш дуьсур ду в искусстве, исбаьхьаллехь. Цо дехкина сурташ. Гайта лаьа суна, цо хӀун йина? Серия ала кхе, рагӀ. Масийтта картинан дина цо. Ас хӀинца керла хьекъал эр дац, ас дагдаийтар делла, цунна урарту мотт бахар тӀам юкъе. Цо бах оцу Ӏилманчех кхетий, урарту матта гӀиллакх, оьздангалла, яхь, доьналла бохуш долу нохчийн дешнаш карадехьа шена. Оцу клинописцани ша уьш юкъе дохуьйтур дара аьлла. Вай лаьш урартийн мотт баха оцу юкъе. Вай шира мотт, петроглифийн мотт бахана цуьнан оцу юкъе. Петроглифш яхана цуьнан оцу юкъе. И мел дукха хӀума ду и дуй. И мотт бисина шуна, и тӀулгийн мотт, и клинопись, и зелёза, и ша бегг вай лелош мотт бу тахана нохчийн мотт ма хилла. И мотт нохчийн мотт безаш лой хаьа шуна и тӀулгийн мотт. Юха старогрузинский бу Асантаврули. Иза а болуш бу шуна оцу тӀулгаша. Иза а вай лела, вай дукха алфавиташ лелийна. Инзаре дукха вайн тӀаьхьа бен-бенниг ю, иштта дӀалелийна цхьа. Ю Ӏарбой тӀедуьйлуш шуна шайнаха 18-чу бӀешарахь Ӏарбой, вовшийн кехаташ язъеш Ӏарбой иштта хилла вай Ӏеламнаха. Шуна гайта гӀерташ йолу шайн цӀе карахь. Ну, тӀаьхьа вай дӀадахар, ас гойтур ю шуна кара-кара а юьйш, цо йинарг. Иштта и бисна аьлла бах ас и мотт. И санна, хӀинца и агӀо юй, хӀинца сайн догӀуш дацахь а, некъаца хала елахь, хӀинца шу гера, шу зудбераш мехкарий хиларе дерг кегий нах бу хӀокху чохь, делахь мехкарий алсам бу хӀокху чохь. Зудчун мела кхераме ю и меттиг ала гӀерта со, амма и хӀума сайн кхераме елахь а, йисийта халкъалахь, йисийта. Ницкъ хуьлуш, лаза а веш, бертах воьдуш, Ӏинах воьдуш, оцу чу Найса ветташ, и некъ ловш, мацалла а ловш, хьогалла а ловш, цхьа а тайпа паргӀато а йоцуш, шело а ловш. Амма тахана со юьхкӀайча, хӀунда ю? И меттигаш сайн бӀаьрга хӀинца эрчаяьлла некъаш долуш, хӀинца суна эрчаяьлла ма дац аса, амма цивилизаци вторгнуться дина ала кхин. Цивилизаци еана хӀинца суна цигахь, ас сел чай молуш Ӏаш, сайн белхан накъост дуьйцуш Ӏаш ю со. Хьо нана чу йоьдуш ма цхьа шо ду, цхьа ши шо ду со лампаш баш жигара ю. Хьо хӀинца ма ца йоьду бах. Ас бах ша хьан синтар ма доккха хилла ца алахь суна кху цигахь газисина хӀума яц бах ас. Некъаш даьхна, свет даьллина, газ яьллина, ченаш ю. Хьалха цхьа адам хьуна ца гуш. Хьо лам чу хьалаваха, цхьа адам мича го и хьуна и гича. Хьан цхьа гиниш хьуна остон тӀехь висина, люди бохуш, оццул хазахийтара хьуна лам чу адам гича. ХӀинца дӀа хьоьхку, схьа хьоьхку, и ченан кӀур гӀаттийна адам ду эцци. И вон ду ца бах ас. Амма цивилизаци еанчул тӀаьхьа цуьнан кхин хатӀ ду, кхин васт ду, кхин сурт ду. Тхо ларийна-кх наха нехаш кхиссале, наха цӀераш летале, наха и меттигаш хӀаллакъелле, наха оцу бӀаьвнаш тӀехь, гӀаланаш тӀехь, маьлхкешнаш тӀехь Диана плюс Ризван бохуш язъяле, сайна и меттигаш гина оха и сарташ даьхна а со юхкъеха. Мел эхь ду и дуй, хьала вахана и язйиний бе, шен дита эс доцуш волу таг мел гӀаддайна хьал ду и дуй. Тахана белам бу иза. Тхан чӀогӀа дог Ӏуьйжуш, дӀа ваха ваханчохь язйина, и дегнаш дехкина, и басарш хьала а даьхьна. Мегар ма дац уьш, уьш вай къоман культура тӀаьхье ю иза. Хьан веана оьстина а, керстина а хӀун аьлла хета иза? ХӀора шаьш бац шайн хӀуманна хан деш эр ду. ХӀора шаьш ма бац беш. И баллонаш царна ерриг изрисовать дина. Оцу бӀаьвне, оцу гӀалане 2000, 5000, 10000 шо ду шуна, хӀай нах, хӀай. Ма язъе цу тӀехь и къоламаш, ма язъе уьш, дӀадохуш вала ма веза. ХӀинца Ӏилмане бӀо летта бац царах. Уьш теллина яц и бӀаьвнаш, церан лард ца теллина, церан аьрда бӀогӀамаш ца теллина, уьш ахкарш дина яц, археологаш ахкарш дина теллина яц. Церан сийлалла а, йозалла а, оьшалла а хӀинца а теллина дац. Ма язде цу тӀехь йозанаш, ма лете цӀераш, шайлахь хӀумаш ма леладе. Аьлча ладугӀуш адам дац. ЛадугӀа деза. Ша шен хӀуманах ваша веза, шен маттах ваша веза, шен гӀиллакхех ваша веза, шен нахах ваша веза. Шен къоман гӀиллакхаш лелош йолу йоӀ, шен къоман мотт буьйцуш йолу йоӀах ваша веза, кӀантах ваша веза, хӀокхо хӀун леладо ваха хиъна олу. Хьажал, доьхнарг ала ас шуьга. Блогер бохуш йолу тема чӀогӀа гӀараяьлла ю-кх вайна. Бакъдолуш, хӀокху кӀанта, хӀокху йоӀа дуьйцучуьнга ладогӀа лаьа суна, ма чӀогӀа пайда бахьа цо ала, хьалаца. ХӀинца и ишкол олург а ю, тӀаккха тайпан долуш долу хьал довзуьйтуш болу кегий нах буй, уьш чӀогӀа пайде хета суна. ХӀунда аьлча цара хьуна цхьа керла хӀума довзуьйту цара иза. КхидӀа берг ша-ша дӀаоьхуш. Ша Ӏуьйранна йиънарг дӀаоьху цо, суьйранна йиънарг дӀаоьху цо, ша шен бер, шен нах, ша тӀеоьхнарг, ша воьдург, ша кхоллург, юург, и хӀун кхиам бу и? Милха а воьду, шен гӀуллакхе а воьду. Хьа а вогӀу, дӀа а вогӀу, и кхиам ма бац иза. Цкъа делахь и динехь мегаш дац, хьагӀ бӀаьргий, безам бӀаьргий, ца безам бӀаьргий, оьшуш ма-аллара, никто не отменял. Шу хӀун хилийта лууш ду? Иштта мозий санна леш болу нах, и хьагӀ бӀаьрг бу олуш ду шуна и онкологи. Оцу АллахӀ Дала ша массо а ларвойла. ХьагӀ бӀаьрг бу шуна и боьдург. Ма кхийса свадьбанаш, ма кхийса, шаьш маре дохар ма кхийса, шаьш дахкар ма кхийса, нехан маьхкий ма кхийса. Ма кхийса и нах. Нехан сакхтий беш ма кхийса, заьӀапе беш ма кхийса, беламаш ма кхийса. Вай пайде дерг кхоссийша эцци ас шуьга. Ну, эле цхьа таг кхиаме ву, хӀара ду, важа ду. И маьхкарна бах ас, цхьа хӀума ян хиийна хьуна? Кхоссахьа и хӀума, масалан, бах ас. Цхьа болх бан белан хьоьга, и болх кхоссахьа, цхьана тӀера Ӏилмане цхьа йийши кхахь, цхьа произведение ала-кх и вай. Говзар. Цу тӀера йийши кхахь, и кхоссахьа. Шун хьенех лулахочо йоккха стаг хӀоттина долу гӀиллакх цхьана хьаязъи кхахь, и кхоссахьа. Хьага а хьаьгна ма ду вай адам, вай къоман хӀума лоьхуш, берц буьхтигаш санна, берц мел жима бу. Проса ю шун берц. И мел жима ю хаьа шуна? Ма Ӏоттал ю-кх и. Крупа ю-кх и проса. ХӀун даш до вай цунах? И берц буьхтигаш санна вай къоман хӀума лоьхуш бу шун нах, са а тесина. ХӀинца кегийчу нехан са ца къело шуна оцу кортошха. Я АллахӀ де, уьш гиц ца мега уьш. Хьекъал долуш йолу зуда ма еза хӀоранна а, хьекъал долуш йолу нана еза. Лела хууш йолу нана еза, гӀиллакхе йолуш йолу нана еза шен доьзална. Хьала юьхь хаза егги, гуттар дуьненна ша дӀаоьхьарг ца еза божабераш. Сан чу а ма ду и божабер. Нехан ма ду и божабераш. Тхан денанас алара, хьалха заман чохь и йоӀ гур яцара техьа бохуш, койнехула уьттаза дӀасса воьду бах жимстаг, цуьнан кӀажа мукъане гур бац техьа бохуш, ойла йой аша. Шуьга-м тосур дац цунна и са олура, тхуна дов деш. А вахана мича дара ас шуьга йийцина хан ю шуна. Сарралц гӀуллакхаш дора-кх ахь хьайн дуьхьалчу доттагӀа йоцу хьо чу яхийта. ТӀаккха цхьа хӀума галдала хьо яха а ца йогӀуьйтура. Иштта бара-кх, луьра дара дай-наной, дӀахьаьжча а тоьуш, хӀинца ма уьттаза аьлча а ца кхоьру доьзалхо. ХӀума дуй, хьо хьайн мах хадош, хьайн, муха ала иза, ас даима а олуш ду, кху юкъе дохуш дацахь а, ворхӀ барсахь даьллачул тӀаьхьа зӀене волу стаг, и хьоьца гергарло дезаш волуш вац. Ас сайн чуьрчаьрга а боху, шуьга а боху. Барсахь даьллачул тӀаьхьа зӀене долуш долу кӀант-йоӀана юкъахь долуш долу гергарло, и гергарло дац, цо хьан сий деш дац цунна. Ас дӀабоху шуьга. И ларам бац шуна, и сий дац шуна. Цкъа делахь а, хьуна юххьа хьан ваша хила там бу, хьан шича хила там бу, и адам дизина хан яц, амма шен доьзал чохь хуьлу хан ю и йоӀ. И йоӀ холчу хӀоттуш ю. ГӀиллакхех воьхна иза. Бакъо йоцуш долу хьал ду, оцу хенахь дуьйцург ялар тӀехь хӀума дац. Оцу йоӀа ша-шен ца хӀотто мах бу шуна. Я оцу кӀанта цу йоӀа ца хӀотто мах бу иза. Ӏуьйранна хьалаьцча, дан ма ло и хьал де хаало, кхидерг хаало. Суна дукха кегий нах хаа белла-кх. Вайна хан яьлла кхана дуьйцур ду вай аьлла, охьавоьдучу йоӀе. ЙоӀ ларъяхъ цо. Оцу йоӀе цӀена ойла йолуш кӀант ду шуна. Ян дуккха хӀума дуй. Вай вешан хийца дезаш ду вай хьал. Нехан хьан а баьхкина, монголаш, китайцаш, японцаш хьан а баьхкина. Вай юкъараллин хьал хуьйцур дац. Шу кханалера юкъаралла ю. Аша ялийша шайн къоман хӀуманна мода ялийша. Масалан, шайн духар мода ялийша, шайн лелар мода ялийша. ХӀо чу вогӀуш волу керста вуй, иза хьан яа веа вогӀуш вац. Хьан туьканашка хьежа вогӀуш вац. Иза хьан дайша хьакховдийна хаза цӀе юй, гӀиллакхе цӀе. Своеобразный народ. Со своими обычаями. Ах ца. Шайн гӀиллакхаш долуш, шайн ламасташ долуш, шайн лерам болуш, зудчийн шен лерам болуш, ненийн шен лерам болуш, халкъийн шен лерам болуш цо. И адам ган догӀуш ду и кху чу догӀург. Декъа вай гӀали юккъе девлчи, ша вик оьрсийн мотт бу. Хаамийн уй ала-кх вай, выставочные стенды. Хааман уйш ду уьш. Ша бик оьрсий бу, оцу юкъе монголий бу, ша бик бу хьан нохчийн мотт боцург. ХӀинца мода яьлла-кх вай нохчийн маттан. ХӀинца футболкаш тӀехь мода яьлла-кх оцарна. ХӀинца йолуш ю-кх иза, хӀинца яьлла яц, йолуш ю-кх, алхьамдулиллахӀ. Вай дийцар эрна ца хилла-кх иза. Хьайн маттара мода яьккха, и шоперш ю, ори аша и тӀоьрмигаш, оцу тӀе нохчийн мотт язбе, хьан йовлакх тӀе нохчийн мотт язбе, бӀаьргаш ма даха мегаш дац динехь. Хьо хьайн куча тӀе нохчийн хьекъале алар, ирдош, масалан, кица. Дукха-дукха уьш бахьанаш. И цхьа хӀун ю ца хууш йолу ингалс маттахь долу дешнаш ма язйо вай, иштта охьанехьа, хьаланехьа, дӀанехьа. ДӀаязйи хьайн нохчийн маттахь, керстано эр ду, хӀара хӀун ю хьан, о чём эта надпись говорит? Ӏуьйранна гӀаьттинчун жий шала бехкана говорит бохуш, аьлла шу хьан массара бохуш. Ӏуьйре Ӏалап боху ду, аьлла. Иштта забаре деза вай, иза алийша. ТӀаккха хӀинца ийна хилар алий вай. ХӀинца хьалха заманчохь аша кегийчу нахана олуш дара, хьайна юьртахь куй биллийла лаха. Цуьнан хӀун маьӀна ду аьлла хета шуна? Хьайн куй буй, и буьллийла лаха. Меттиг хӀун меттиг ю? Хьо дӀа вахханчохь куй буьллийла лаха боху хӀун ду? Молодец. Нийса бах. Хьажал, шу кхетам мел нийса бу. И хӀун ду? ДоттагӀалла. Гергарло. Шу шадерш цхьаьна юьхтар дац. Даций? ХӀара мохк ма-берда дуй шу? Хьан куй бац, хьан, масалан, хьо ял ела йиш йолуш яц, амма хьо тӀевеш хьан белхан агӀон командировочный, я яхийтина, я дика юго тезет яьлла хьо яханчохь, хьан шух хьан бохь, ойла яй? Оцеран накъостий бу, церан гӀуллакх, божарийн гӀуллакх даьржина ду, куй буьллий хӀун ду? Хьалха дара даима ламазан хьенех кхоччуш чугӀур ву со олий, ойлахь шена ламаз дан. Куй эццахь ма буьллий, охьа, ойла яй, ойхьа шен накъост волчохь. Гергарло леладе боху ду, хьайн къоман болчу нахаца гергарло леладе. Хьайн къоман адам дӀа ма таса, керста доттагӀа лаций. Хьайниг тӀе оза ю, вон вала хьайниг волий вон. Дала сатаса ма дуьтийла шу, шен къоман стаг вуй. И чӀогӀа хала хӀума ду шуна шен къоман лера, шу махкал арахь Ӏийна хир ду, мел гӀазкхийта хьайн къоман стаг хьан вогӀуш дица а дуькъахь. И хьайн гергара волуш сан вистхила лаьа хьуна. Мел хазахета сан хӀума мел а даьржина ду оцу аренца гича, хьо муьлхачу наха ву оцарах ву, мел хазахета. ГӀиллакхаш мел хаза ду. Кхин цхьа ала шуна, хаза хӀума дийца деза шен къоман. Вониг дуй, тӀехьататта ма дийца. Чу а ма кхийса, нахана пересылать ма де вониг. Хьайн, нехан бу шуна вонаш, дика хӀума дийца. Мел хаза ду иза, аса-м хаза ду аьлла бу, аса и дуьйцуш а товий шуна иштта къамел, иштта хаза хӀумаш вай къоман. Делахь ду. Кхин цхьа хӀума тидам байта лаьа шуна, шу со санна юкъараллахь лелаш ду. Оцу вай маршрутки тӀехь болуш болчу водителийн каранаш гиний шуна? Хьажал? Муьлхачу къоман ду и гӀиллакх, муьлхачу къоман ду иза? Шена Дала хьанал йоцуш йолу зудчух ларвалар а ду, оцу зудчийн ламаз лардар а ду. Дуй? АллахӀ реза хуьлда царна, везан Дела. И хаза гӀиллакх юкъе далийна. Хьан аьлла цаьрга и юкъе далий? Хьан аьлла цаьрга тойнехь и каранаш леладе? Мел хаза гӀиллакх ду. Йоккха автобус ю. Хьан аьлла вай къоме хьалха неӀ зудчий чоьхьа бовла, тӀехьа неӀ божарий бовла? Вай вешан син ду-кх иза. Мичахь ду и транспортный министро яздина, иштта хьалабовла зударий аьлла? Наггахь галваьлла волу и бошта, и ваьлча цара ала кхуссу вагӀа вай зударш, хьал тӀехьа хьалавала олу. Оцу къомо ша дӀанисйина гӀиллакхаш ду-кх уьш. Амма вай иштта долуш санна хьалаьцна. Мел хаза гӀиллакх дуй. Цхьа йоӀ Ӏийр яц, цхьа кӀант Ӏийр вац вай маршрутки чохь. ХӀокху кегийчу телха бахьа, со а ма ю уьш санна юкъараллахь. Шена вон галучун вон го, дика галучун дика го-кх. Стаг валахь, зуда ялахь, хьалавоттуш, ирахь лаьттуш. Беха некъ балахь, ирахь лаьттуш. Мел хаза гӀиллакх ду цаьргахь. Со а лаьттина, уьш а лаьтта. Вайн хӀумма хир ма дац, и воккханиг ца латто. Вай цхьа жима латтарх хӀумма хир, жиманиг, баккхийчара олура, буьйса дӀа ма яьлла, меттахӀутту жиманиг олу. ХӀотта а ма хӀутту, шуна Дала энерги дукха елла, могушалла дукха елла, шу ӀегӀа сихло, шу диц сихло, шу дела алсам доьлу, шуьгахь сингаттамаш кӀезиг бу. И оьшуш ма ала, вы восстанавливаетесь быстро. Воккханиг наб ца кхета, настарш дӀа а схьа дукха дукхуш. ТӀаккха. Оьздангаллех, эсаллех дерг аьлла дара ас. Мехкарий алсам хуьлу дела. Делахь божарш цхьа а ду иза. ХӀунда аьлча церан чу йиша ваша а хилла, йиша хила а там бу, вешин йишийнаш хила там бу. Зудчун оьздангаллех дерг ала вай. Лазаме хӀума-м ду иза. Амма хӀокху шина тӀамо вайн бина тӀеӀаткъам бахьана долуш ду иза. Зударий бошдерг амал хьаэца дукха бу вай юкъараллахь. Тидам биний аша? Аса. ХӀун майра олу цо? Базахь цхьа гӀиллакх дац цуьнан. Бошдагна тӀе чевгӀа, божий чехьа бо. Ишколехь 11 шо кхаьччо, жимстаг жима вац, тӀе мохь хьоькху. Хаза дац, товш дац иза. Вай къоман юкъахь. Тхан ненан нана 7-8 шаре хьаладаьлла божабе чоьхьа даьлча хьалахӀотту. Суна дуьхьал сурт ца отту-кх сан ненан нана мохь хьоькхуш. Ахь шен бан, шен чунна хӀетта ца хьоькхура цо, ненан божарш тӀе мохь хьоькхуш. Аса а иза оьздангалле диллича боху аса иза. Берийн аз лахйина ала мегар ду, хьан да мегар вац. Хьан нана мегар яц, масалан, боху аса. Вай, вай, ма елахь, хӀокху иштта дӀабаххалц собар делахь. Ненах чу баьхкича бераш Ӏамо хӀутту зударий. Мел хаза дац, мел догӀу ду. Машен чохь бераш Ӏамо хӀутту. Нана гуш ма Ӏамадий хьайн бераш. Хьайн чу Ӏамадий хьайн бераш. Охьайоссалц собар де, оьздангалла хаза ю. ХӀара цӀа Ӏаш йолу зуда юй, цӀа Ӏаш йолу. Иза, цуьнан оцу телефон чохь ша министр санна гӀуллакхаш хуьлу. Охьайоьссича дийца, со иза маршрутки чохь ю, оьздангалла, интеллигентность ю иза. Ас вайн масалш ду дуьйцург. Со вай вехчахьана схьа тухуна. Ас а тхан хӀума мобильный хила дезаш ду, даим иштта Ӏа дезаш. ХӀетте шуна ма-гарра безучный яьхна ас уьш, дӀа а яьхна, сийна цӀе ялахь дуьненахь. И хӀун ду, сан шуьга лерам хилар ду-кх. Шу хан юй, ас ца йойкх, хьал дӀайоьш, схьайоьш, зу санна дӀахьийш, схьахьийш. Шуна хан дӀаялиъна ма ю, сайн хан дӀаяьлча, кхидолу гӀуллакхаш луьстар ду-кх ас. И санна, машен чу вахь воьссиний хьо? Хаза, бехк ма билла, иштта машен чохь яра со, такси чохь, цундела хӀун бахарахь алара, иза оьзда ду. Чохь мел долу хӀума дӀадуьйцуш, шен мел хилла проблемаш юьйцуш, шен марзхошна мел хилла проблемаш юьйцуш, уьш товш дац. Хийла тезетахь тоьшалла дина хааделла ду-кх суна, ур-атталла бер човхийна аз айина яцара и бу. Цуьнан оьздангалла юьйцуш. А зудчий боьршалла яц йийцаре еш, зудчий оьздангалла, эсала хилар, таръялар, барт бар, маслаӀате, хаза дийца хаар. Вай Ӏамадий, хаза мотт Ӏамабе, ас бах. Хьалха наноша гӀуллакх дай, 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 лай дӀаялора-кх йоӀе. Даим гӀуллакхаш де, даим гӀуллакхаш де. А масална, вай мехкашка ала деза, кӀеда-мерза хила. Мотт каро хьажа, хьайн гӀиллакхашца даккхий адам. Уггар хаза къола муьлхарг ду боху? Хьайн лекха гӀиллакхашца нехан дегнаш лечкъар. Валлахь, ма хаза къола ду и, дуй? Уггар дуьнен чуьра хаза къола хьайн лакхара гӀиллакхашца нехан дегнаш лечкъар. ХӀинца вайн ойланна тӀееана гӀалахь яийна, кхиийна жима зуда ю. Оцу ойлахь цхьана адамийн цӀе ца йоккху цо, кӀанта, йоӀа, гӀалахь кхиийна ю кхин. Ша тилийначу санна яккха, тхо тайпана дац тхо. И тхан гергара яц цхьалла Ӏаш. Амма кхечу ойлара тӀееанчо шен марзхо ялахь, ша тилийначу санна сан цӀе йоккху. Суна мила йийца лаьа тӀаккха лакхара гӀиллакхашца? Йийца лаьа. Я хӀара хӀунда ца юьйцу? ХӀунда аьлча шен дас-нанас шен хенан чу ца диллина цунна. Гергарло хьанца таса луур ду суна? ГӀиллакхаш хаза ду. Хьенан йоӀ йига луур ду суна? Иштта дуй? Цуьнан йоӀ йига луур ду-кх, ненан гӀиллакхаш хаза ду-кх. Кхунна хьалха лелийта луур дац суна, хӀунда аьлча хьан еачхьана дуьйна цо хьагойтуш дерг. И вай оьздангалле диллича бохург ду иза. Цундела ницкъ ма кхоччу оьзда гӀиллакхе. Иза а ю шуна цхьа къоман тӀаьхье. Цу ма ю къоман тӀаьхье. Шу ца хилча, мел ерниг эрна ду-кх, масалан. Доьдайкх вай къоман, Дала ма дойтийла, Дала дийр дойла, оцун, Ахмадов Микаил ду-кх, даима олуш хьала, хайре куьйгалхо лаьттинарг вацара. Нохчий, дешалаш цӀоьмалг, дебалаш аьлла. Мел хаза алар ду и. Дешалаш, дебалаш. Вайн гергарлонийн шорталла оьшу вайн. Вай дуккха а хилча, мел хаза хуьлу, джарра а, шавиг цӀа веача мукъа деношкахь. Дикий вон хилча, шавиг дуккха а шичой хьай хилча, мехчой хилча, ненайзарий, девазарий хилча, мел хаза хета. Аса кхин ван а вацара шиъ бен боху, мел декъаза ву. Цундела дешалаш. Цу АллахӀ Дала ша тӀаьхье беркате йойла. Дала шайн къоман векалш хила, вераш хила Дала хьакъ дойла шу. Кху тӀехь дерза ду вайн къамел. ЦхьаӀ дӀаделира. Дела реза массарна а кхета.